Go, kids! Mga bata, mayad gid nga adlaw! Mao, malipay ruman si Manang Ging kay maimaw ruman kamo kanakun Simba sa Ginoo online rugya sa Go Kids! Excited run kamo nga magsimba sa Ginoo? Ako excited run gid nga maimaw kamo kag magtuon kita kang bag-o nga kanta kag story para kay Jesus. So, ano pang atun ginahulat? Dali run, umpisahan na run ang atun nga pagsimba sa Ginoo paagi sa sara ka pangamuyo. Ginoo, salamat gid sa kadya nga adlaw nga gintugro mo. Salamat, Ginoo, sa privilege nga makaalagad kami kanimo kag makasimba. Tugroi kami, Ginoo, kang kaaram nga maintindihan namun ang gusto mo ipamaan sa amun. Kag, Ginoo, tugroi gid kami kalipay sa pagsimba kanimo. Sa ngalan ni Jesus, amen. Yay! Dali run! Maumpisa na kita paagi sa pagkanta para kay Jesus! O, Nathaniel, daw kasadya sa imo tulad haw? Nasadyahan ko kay may nabatian naman ko nga bag-o nga story. Ano klase nga istorya? About kay Jesus, nga samtang ginabata siya. Wow, gusto gid na mabal-an. Pwede mo maistorya sa akon, please? Pwede gid, tara. Sa Nazaret, nga isa ka banwa kang Galilea, may isa ka ulay nga ginahingadlan kay Maria, nga pakaisa ni Elisabet, ang babayi nga nagabusong biskan mal-am na. Si Maria, natalana run nga ipakasal kay Jose nga isa man sa mga kaliwat ni Haring David. Isa ka adlaw, ang anghel nga si Gabriel, ginsugo kang Dios, nag-adto tana kay Maria kag naghambal, "Magkalipay ikaw, ang Ginoo nagaimaw kanimo, kag ginakahamut-an na ikaw." Natublag gid si Maria sa ginhambal kang anghel. Dayon, si Maria namangkot, "Ano ang ginanamin mo?" Kag ang anghel nagsabat, "Maria, indi ikaw magkahadlok, ang Dios nahamuot kanimo. Pamati, magabusong ikaw, kag magabata kang sangka lapsag nga lalaki. Kag imo tana pahingaranan kay Jesus. Mangin dungganon tana kag pagatawgon nga Anak kang Dios nga Labing Mataas. Pagahimuon tana kang Ginoong Dios nga hari pareho ni David, nga ana ulang ukon lolo. Magahari tana kang nasyon nga Israel asta san-o, kag ang anang ginharian magapadayon sa wara ti katapusan." Kag ginhambal ni Maria sa anghel, "Paano bay dya matabo, hay ako isa ka ulay nga daraga?" Kag nagsabat ang anghel kay Maria, "Ang Balaan nga Espiritu nagapanaog giya kanimo, kag gapagalikupan ikaw kang gahom sang Labing Mataas nga Dios. Gani ang bata nga imo igabataon, balaan, kag pagatawgon nga Anak kang Dios. Tulad, pamati ka, bisan gani ang imo himata nga si Elisabet, nga ginakuon nga indi makapamata, nagabusong run kadya kang 6 ka bulan, bisan pa nga mal-am tana run. Tungod hay ang Dios tana, waay ti bisan nga ano nga butang nga indi na mahimo. Kag si Maria naghambal, Surugoon lang ako ka Ginoo, gabay pa nga matuman dya kanakun suno sa imo ginahambal. Kag dayon ang anghel nagpanaw. Tam-an gid ka bulaon si Maria, kay siya ginpili sang Ginoo para dal-on si Jesus sa iya nga tiyan. Oo, kag bulahan man kita kay ginpadala ni God si Jesus para sa aton. Oo, nabatyag gid tana ang pagpalangga sang Ginoo sa aton. Ako man, kag dapat i-share ta man sa aton nga friends, sa aton nga pamilya nga love gid sila sang Ginoo. Gapati gid ako sina Nathaniel. So, Go Kids Friends, ginabaton niyo man bala ang pagpalangga sang Ginoo sa inyo nga kabuhi? Dapat naton obrahon, magtuo kita nga si Jesus nagpakatawo para mapatay para sa aton mga sala. Para maging deserving kita sa langit kag indi sa impyerno forever. Kadua, nga dapat akuon naton nga makasasala kita kag mangayo ta sorry sa Ginoo. Ikatlo, dapat naton batunon si Jesus sa aton tagipusuon bilang aton personal nga Manluluwas. Kag subong, anak na kita sang Dios. Ang aton nga Bible verse makit-an sa Luke 1:31. "And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus." Sige, sara pa, mga bata. Ang aton nga Bible verse makit-an sa Luke 1:31. "And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus." Ba, kanami-nami gid kang aton nga story. Nanamian man ikaw, kid? Namian gid ikaw? Kag indi ikaw malipat nga magbuul kang video nga naga-memorize ikaw kang aton nga verse, kag i-send mo rugya sa Go Kids. Siyempre, indi ka man malipat nga isugid mo ang aton nga story sa imo nga mga friends. Kag sa aton nga pagtakop, mangamuyo kita. Ginoo, salamat gid sa kadya nga adlaw nga gintugro mo. Salamat gid sa amun nga story. Kag kabay, Ginoo, ikaw gid magahatag kang kusog kag kabakod para ma-apply man namun ang mga natun-an namun tulad nga adlaw. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Salamat gid, mga bata, sa pag-imaw nyo kanakun sa pagsimba sa Ginoo online, rugya lang sa Go Kids! Kitaay kita dasod nga semana nga may smile sa aton nga mga guya, kag syempre, hagadan mo ang imo nga mga friends. See you!